batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar ARSA Zindabad media gurupor báin? Acá gorír fottí ekzon aram asó. Alhamdulillah, onorár dua borokote Allah pak more aram raikké. Onorá fottí ekzon ze zeçé asó Arkanor zobinor mazé, yá Bangladecór refuji kemfor mazé, yá oinno oinno aró fottí Yurop decór mazé, onorá fottí ekzonoré Allah subhanahu wa taala onoráre hefzo amanor mazé rakók. Te hás gorí aijja añí hoikkán hotá hoibálla aiccí mor koumor sámne, ze hotágan hás gorí Rohingya koumottún becá becí zoruri. Hon hotágan buli hoilé, aijja añára Arkanor zobinottún híjorot goijjí dé prai 8 bosór faraiyóre 9 bosór foijjonto solér. Te añára koume gorí ki faijjí? Fath kólai faijjí, añára dhoilla bodhoilla guruf ókkol añára banaiyí, ARSA banaiyí, RSO banaiyí, ARA banaiyí, Islami Mahaz banaiyí. Yar baade yó oinno oinno dhoilla bodhoilla sóñço sóñço pablik guruf, oinno oinno guruf endilla ek farar mazé duwá tin dór guruf añára banaiyí. Honó ekkán faida añára ki gorí faijjí? Ek faijja ar ek faijjare zai mari faijjí, ek guruf ar ek guruf zaiyóre mari faijjí. Lekin maijjé dé honnún? Nizor farailla, nizor decísta, nizor Islami dormoyola bái, ódde Musolman Rohingya koum. Iín hí furai faijjí dé. Honó uggúa zalem uggúa Yohúdi mari faijjí né añára? No fari. Ze zalem ókkol añárar Islamoré honó kodor sára, honó izzot sára, zendilla fare héndilla, ze torika loi fare hé torika loiyóre dóngco goittó sar, añára hítararé luksan gorí faijjí né? No fari. Cúdu nizor koumúnoré dóngco gorí faijjí dé, ze koum ódde añárar hazor mazé aitó koum híinoré. Yáni añára 2021 lóti cúru goríyoré RSO part loiyóre oinno oinno zeduggún guruf Rohingya koumottú asé, fottek gurufe mili sorkar óite loi, pablik óite loi, ARSA hoóde zibá uggúa dipart añára Rohingya koumottú asé, ibáre zobordos añára zettú zeddúr kowot ókkol asé, añára kowot loiyóre dóngco gorí faribolla añára beca beci kucíc ókkol goijjí. Yáni ARSAr membor, komandar baade ziún ARSAr sapotar ókkol asíl, hítarar femili uddú añára furai félai de asé, no báiyain. Lekin añára ARSA furai faijjí né? No fari. Kiyólla? ARSA hoóde ibá hókkor jamat, ARSA hoóde ibá sóihi jamat, ARSA hoóde ibá honó parti no, ARSA hoóde ibá tonzim, ARSA hoóde ibá mujahid, Arkanor zobinot Allah subhanahu wa taala kobul goijjé dé héndilla uggúa tonzim, zibár duara Arkanor zobinor mazé Allah taalattú ham loibolla monca asé. Incáallah, acá gorí ítarar duara Arkanor zobinor mazé hásil óibo. Onorá noóile takid gorí só. Hoto dhoilla guruf ókkol yar age uçí aiccé, taráttu yó hár dhoilla bodhoilla asbab ókkol accíl, taráttu ódde manúic ó accíl, lekin training ó accíl, taráttu ki no accíl? Ahlak, torika, sóiyi niyot hoóde yían, koumor muhábbot loi ziyán sis accíl, híyan taráttu no accíl. Tákile yó kissúttu accíl, ar kissúttu no accíl. Zetaráttu accíl hítara Arkanor zobinor mazé zaiyóre cóhid ói giyói, ar zetaráttu ódde koumor muhábbot accíl, hítara nattefaki sis yíanoré dekíyoré oinno oinno decót zaiyóre hoóde, oinno oinno decót ziín mujahid ókkol asé, hítarar fúañti sithil ói giyói hoóde, ítarar jihad zari asé. Zetará nasóiyi gumra accíl, híin ódde thai kut findi findi oinno oinno decór mazé zaiyóre, tará aiyaci ókkol loi loiyóre hoóde guruf uggúa gura mikká gorí bañdíjje. Guruf íba loi zeénne ki mumikká zaiyóre hoóde Rohingya koumoré luksan baade faida gorí no fare dé héndilla. Óne, te hás gorí añáráttu e ziníc cán báfa foribó dé báiyain. Añára fottíggua guruf bañdí faijjúm, lekin gurufór ziyán ekkán asór gurufóttu tákibo, híyan koumottún faida óde, faidar buzór loiyóre añáráttu gorí za foribó. Aziya só, zodi zibá niki Rohingya koumor lastettu tonzim baindé ARSA hoiyóre, e ARSA ibáre saitó buli Allah taala yar bohút thaim age dóngco gorí félaitó. Lekin tarár ziyán niyot asé, niyot yían zilla tará agottún nam dil dé Ali Yakin, Allar uore yakin ziyán nam diyé, alhamdulillah, yían hítaralla behétor. Yían loiyóre Allah taala taráre thíki raikké. Tarár amir zibá asé, Abu Ammar Hafizullah zibá Al Jununi asé, ibár niyot sóiyi, ibár zuban sóiyi, ibár kolob sóiyi, ibár amol sóiyi, ziyán Allah buli Allah taala híbare hár dhoilla bodhoilla muckilottún basaiyóre aziya hoóde ekkán Bangladecór zobinor mazé sef zagar mazé Allah taala híbare amon raikké, alhamdulillah, híba eçé behétor asé. Toi híbare dóronor baade hoóde añára Rohingya koume etodin añára ettefak mili giyói, mili giyói, añára koum koum bái bái, bái bái, bái bái hoiyóre boóut dhoilla bodhoilla slogan ókkol di, zaga bozaga boithók di di, kessú zagar mazé modorasot di, kessú zagar mazé filla filor mazé di, héndilla koum pablik óite loi partir tonzimor ódde membor komandar loiyóre añára boithók ókkol di, añára bái bái milli yían hoiyóre. Ze tarikor mazé ARSAr amir Abu Ammar Jununire dóijje, tohón añára ki cúru gorí félaiyí? Hoóde híba dár goidé híntun Bangladecór focácone dóri félaiyé. Híbar uáñrati maiyafuain ziín fagiyé inóre biyé ki goríbolla loigiyé dé, zena goríbolla loigiyé dé, hín loiyóre añára zumanattú yus goijjí. Híbattú eto kuthi thiañ fagiyé, eto position no fa giyé, dár goidé hín tu dóri félaiye dé, eilla hoiyóre goijjé. Lekin no, híba Arkanot bicí kucíc goijjíl, elaic olla elaic gorí no faronor duara híba akerkar mojbur óiyoré Bangladecór zobinor mazé elaic olla aiccé. Allar hókum híbar uore accíl, híba dóra háiye behétor yían. Híballa Allaye ziyán goijjé behétor goijjé. Hér baade Arkanor zobinor mazé ziín asé, ARSAr komandar yáto membar ziín asé, hóde iín tobah ói zaibói, borbad ói zaibói. Yían hoiyóre kemor zaga ba zaga hóde urusul cúru goríbolla ki ókkol goijjíl? ARSAre zendilla naki sólor matát hosu fata dholi dite diyéle zendilla fool goré, héndilla fool goittó sai ARSAr fuain ókkolore. Alhamdulillah, ARSAr fuain becá bicí komon manaiya, becá bicí komon manaiya. Hétolla ye tará honókkan gul no goríyoré, amon honókkan misilor mazé dó post tekil, honóggua ARSAr fua lamiyóre, ki no de, ekkán benar post dóriyoré, ARSAr fua hísabe ki no gorí, no zai na, pablik ókkole goijjé dé. Añára Abu Ammarore firi, Abu Ammar firi, ARSA hoiyóre ziín awaz din, óde pablikor bútottu diyé, lekin uggúa ARSAr membar ya komandar indikka honó kiyó aiyóre, illa bidiyór muntú aiyóre honó awaz no de. Hóde dé lastottu zaiyóre ARSAr zibá Ustad Háled komandar asé, macállah, bicí bahádur fua. Koumore ki di aiccé? Bagor fua bag boli hoiyóre di aiccé. Zeén hoiyé héen, óde hoyek din fore deháiye. Ze niki Mog bagi 2019 ottu lóti cúru goríyoré 2025 foijjonto maramari goijjé dé héen thaimot honó uggúa ziyata Mog dóriyoré Bormar militariye duniyar muntú aní no faré. Alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Army, zibá ARSA Rohingyar freedom fighter asé, ibáye dóriyoré koumor muntú, Rohingya koumor muntú, duniyar muntú bidiyór sáñte deháiye. One báiyain, yían tuáñra buzíyo, Mog bagi hóde iín 50 zon ebbe normali guruf asé dé, 50 zoinna guruf tará. Héndilla thimoré mari tobá goríyoré ziyata dóijje dé, keén gorí dóijje onora báfiso. Alhamdulillah, Allaye saá dóti gile fare deri tará no áti, Allah razi asé. Toi ziíne niki aij foijjonto hóde dé ARSAr muhálef hás ókkol gorír, onoráttu bicí húciyar ówa foribó, bicí húciyar ówa foribó. Ki zano né? ARSA loi zetará goddari ókkol gorór, tuáñra yían buzí loiyó dé ki, fura koum loi goddari goró, tuáñrattú ek din né ek din Rohingya koumor mosola, Arkanor zobinor mosolar mazé zedún rukawot boinno, zarra zarra tuáñrattú hísab diya foribó, ek din né ek din yían tuáñra monot rakíyo. Elómdar kólor, siyasotdar kólor, dhemak wala kólor, lekin honó ekkán behazor dhemak háçodde tuáñra ek din ek din tuáñrattú hísab yían Allah taalar dorbaror mazé diya foribó, diya foribó. Yían monot rakíyo Rohingyar siyasotdar ókkol. One aijja Arkanor mazé ziín mehénnot goródde fuain asé, ziíne raite din zalem foila Mog bagir loi Borma sorkar loi goijjíl, hé baade Mog bagir loi duní dhail loi mili mili goijjé, aijja Borma sorkar dái ói Mog bagir loi gorát asé. Otodin goríbo zetodin Rohingya koume Arkanor zobinor hók no fa, etodin maribó. Yían tará awaz diyat asé, diyat tákibo, incállah. Toi zetará niki dec bidecór mazé zaiyóre ARSAre katolor sofót mazé loizodde asé, kemor mazé mardar goijjé dé, ARSAye goijjé, ARSAye goijjé. Tuáñra tahkik gorí soó, ARSAye mardar goijjé ki no goré yían onora soó. Honó hálotor mazé ARSAr uggúa muhálef ze niki aññí koumolla, din Islamolla, Arkanor zobinolla hoiyóre tonzim guruf gorí dén hoiyé ze tíaiyé te honódin koumor uore toluwar no sola yían onora tahkik gorí soó, lof faiba. Buijjó né mor báiyain? Hás gorí aij foijjonto ziín etak ókkol gorór, onora etak gorá homai félo. Ziín báiyain moidanor mazé lorer, ziín awam báiyain, ítarattú uggúa mastor nái, uggúa dhaktor nái, oine uggúa muhótti nái, uggúa muháddes nái. Dui ekzon asé deri, argún beggún eçé iskul, madrasa, iín loi fori giyói. Kissú madrasa forar, kissú private forar, cúdu nizor feçolla dode. Lekin ó báiyain, onora Arkanor zobinot ze koume duk far, koum híinolla báfo, koum híinolla sinta goró. Foriyar decór mazé injur sori loi zetará foul ói giyói, tuáñra dhemakoré sáf gorí gorí kúlo, ó mastor dhaktor ókkol ziín asó, moloi ókkol ziín asó, tuáñrattú iínor juab diya foribó saiyó Rohingya koumoré. Tuáñra sáf sáf horga didi ziín kemor mazé berai beraiyóre maiyafuain loi zur bañdí bañdíyóre tuáñra ziín injur hás ókkol gorór, híin no goró na. Ze báiyor fúañti zur bañdó, ze báiye tuñí moille hobor di faribó, ze báiye tuáñre zonaza forai faribó, Arkanor zobinot zaiyóre goró. Ze tuñí niki holom loi lekíyóre sáda hágosore hala hágos banai félor, e holomot de hágos ín fálai Arkanor zobinot zai. Ó holom loi ze holomottú niki oin za rati dine oin zai zaiyóre niki tuáñr zalem ókkolore, tuáñr dórmor ziíne mithaibolla sar híinore mithaiyóre tuáñr dórmo ziyán asé yíanoré zali faro de holom híba dóro. Bos, beci lamba ói giyé, acá gorí fottek zone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.